Abusia mo akwaba e dey bad too much G8 so say too much there's a breso na yet na sese ano say e nsem a etwagu e wo amanyosem mu sunsumu nsem mu breaking news a eko na afi ne e trend e wo media no so no e na bebia na yet na say sinkonwa na edi ho nkomo na abusia for some time now there na trend ye pa e Prophet Isaac Wosubempa woni MPP for anamontuo ya wo mutu bi mo sha say free ye ene sa abrede bebia ababedu e kamia ye say omumiru no omo dia tena adoahoma so ba kompe ba kwani mu ahwe Reverend Isaac Wosubempa do na no ababonten abekre ne a NPP4 e dia ye NPP4 so do na ababonten abeka wo madwene e dia kre Dr. Reverend Isaac Wosubempa na nyina akamfu ano ekokutwa 2028 aba ye beto no na mpenifo se sini awie ye ene ebe hu chale etisen ena nyama besi akọ edema NPP4 2028 we ene enkonwa ya yesi ababedi hu nkomontime nsa obre no nsaka Prophet Gabriel ewo menchen wa hawa ya kado kame ho yenkoma na kwa aba ya kono aya no emi subscriber tam no so kai sa wo de be woni beka ho sa no upload ni to mu apa woni first person ya won sabedi ka me odi fo akwa ba na emfa yenkomo no ehhye so odi fo mu akwa ba ya na sorry it is nyame adumo daddy na also nyame adumo so ho ya pa nyame ase daddy sabre de wo media ne so ane obete NPP anamontu part 1 and 2 ni nyina ye NPP ene sabre ye papa Reverend Isaac Wosubempa e ho sensem a etwagu e wo media ne so but that in person yen hwe free ebra yen koye chika kranko he 2016 abra na nado eba ene adwumasono sonko a Prophet Isaac Wosubempa eye de ma NPP party no timi di bomo eba akonya so 2 times no yen hwemfi ho se oye sunsumu ne po hwe Prophet Isaac Wosubempa sa brand na hoden modem a woye de ma party na ebi kire se woye sofo no na nka wo se woyi nanim sa time no yes adwuma ne sa obeka ne se yama tuma ji ahwefo na tifo ye mo makwaba na yes Yakobon shira na sunje enka wo munyina amen na mo so mo yi mo adwuma nyame wo shira munyina amen se ya woka na ye papa no nyame wo shira no Prophet Isaac Wosubempa Yakobon shira no pa no nya nkese no nkoso anto asunje na adwuma papa na wo ye no empepi na dodo na akora ka se ne o ka se kosofo oya amanyosem mimi hu se papa no oye amanyosem nyame adwuma na wo ye na mo ya manyo no ye MPP ne DC fo no mo nyina ye Nyankopon ba DC bibi be kwaso saa ne ye papa no hu a ho kwan se otumi e ka ho asema na so ye hu adwuma bechie ni kasa bebra wase oro party e ba power na nyame bi ya kire no ene no obeka nti se nya wo ka 2016 ne bi susu se ohunu no se e bi a for that time no e ba no a NPP fo na be ba power nti nyame ye che se wo ye den wo ye hu adwuma eno ye hu adwuma ba bekeka ka ho asemo nipa ankotena se na Ghana no se na ye politics no enye ye the politics na ye a time se wo ni MPP na wo NDC a SNPP for so retiao owo NDC a na SNPP for so ye den sorry etiao eti ene kura no ka party bi ho asem wo anka ni ya ne ye ba be tageo edi ye papa na mana so fa bebre wo sa ekwan ne so wo yi ni hu anim a kire se nyame a kire ne se wo ye wo yi le so so difu a ye beto aba wontimi nkire wo ne papa obaba bi wi ni ti ba bi obi nyame bi ya kire no de na kwa ne be fa bia ye nya no onye ne sa ne no nyina no ebe boa wo man no okay ti ye ne sa okay odifo ibi kire se Oza woka se ye papa no anya amanyosem na wo ye ni wo na nyame yi a kire na wo ka but ebi se wo hwe 2016 anka difo de nki hu ye se nyame na yi bibi a kire wanka wo beka wi a ebi anka ne aka no wo nyame ho ana nipa na aka asem ne kire no but ye papa de Ghana for kire se wode nkomhye ne ba 2016 de ba wi ene from one radio station to the other one TV station to the other as afi or ye campaign mum e de ma NPP party ntisa no enya sofudwuma na oyeye na yamanyosem na oyeye da be me hu ni sa o se nkom kra no wo hye na wo ani akire ma mamu a ye beka se ye torofo ye beka se ye se beka se ye D4 torofo etidi oyeye ye ne kwan so aro no nti okwaka ma ye papa no NDC fo ye NDC fo so ba ji na se wo san ye NDC ni ana so ye den okay so what you say the minimum wa di fuduma mu ne se nyame ye bibi kire wo da wu hu na onya de beto fana ma no wa ani akira wani bi gu ase
okay am ya kwa ka say wo ye odi fotrofo edi ye papa ne ye na mfunso bie no na Ghana no na ye kasa ya adwene say ne kwa say sofo bi eba amanyosem beka amanyonsem so what I say ti unya ji wanim say wo kasa akwa a particular direction na ya ba betage wo say wo ye yes okay na ya papa ndi aboa no ne say wasa kwa ka dia man DC fu asese no enkofo kwa so ka me ka no say oye NDC ni nti ha no me kwa metimi de gina so aka say nye politics na no oye di obe hunu say ba mu no ana say ba no e no ka ho asema no eba nti ye mfa no sa eno na ma Ghana for o san kwa kama NDC na Ghana for say nsema ye kai ze wodifo nyame na yi bibi a kire no no e na aba mu ifi say 2016 2020 and someone wo kan ye e de fa ye mampani ene wotiso ye John Dramani Mahama en someone wo ka de fa no ho papa no ne nsa ho wo moja wasumfundaka ontimi nsan bedi ade bie mu da se wo san bagana fo ni na so mo san kofa ne betena akonya no so se mampani a ensem a ebesisi no kra nya nsem ketwa owe neni amane hu beba Ghana so nya ade ebetimi aso no it's a failure edru kakra MPP fo twa mo tem ni wie ya hu se 8 years na so no se 8 years bia no o man ya na yesesa party a ewo so ntie besesa de ma NDC no eno koka se nyame se papa na kuma penti na Ghana for se obi a oye widi ne nsa ho moja de de na kuma pati mo hohoro moja ne fi nsa ho o ebetima ahohoro o sa o ya se baba kwa se hu fon so na kan oboni Yakobon yo trin no kwafo se ode fon so no boni ye de ebecho ye odi fo bi o Bible mu a enfunsu mu ofun nyame na yarewuo ebo no na Yakobon so ma di fo bi so kono kan kire ne se enfunsu ne boni se nu ayentimi ubewu do ka sa che no Bible say wo hene no eda ne ni ede kire ba no se urade kai fidodo a masomo to di fo ne sa na chi a wo ko nyame honhom san ba no so se kona ko ka kire wo hene ne se me di mfie edunu ma ye 15 years ede aka wo fie den hunti oni pasa ofuma ko dro hene wa kuma ne bubu a Yakobon timi san hwe de won fo so no bone echew okay na wa peja wo do akọ bia ya no no hwehwe se wode ekono ti ya papa ne do kan ne se hunu ne sa no kan e na bi bo se hunu ne se nyame so nko kan kire ne se na kuma fenti wode o mana manu a ebetimi yesi so what you say edi ma ye nko drag ne bebre ko twe ne chenchenchen mi ye nko kan ense o man ye kan ye kan na asumdie ne hia okay ba bi asumdie ni empuntu onye den enko so ewo ho ba bi a odoni growth eni ho iti behu growth wo baby a love ye den ewo iti anything loved grows to say even our remu and our relationship saso bi na odo ni mu a osusi di ni bisi eni ebedija mo be ko to kwasa bu ho na motema ye den atse let's say odo ni ho dia ware ntimi anye den ya nyini si e dey say ba betena Ghana na ye twe ye kan sema ewo ni pakoma ehihyi ni pakoma ye ka say all the name of politics inti dia any odo ni ho a be grow man do so ntimi grow man ma oba so baba be di ade 4 years 8 years be so no mo ntimi anye bi papa bi afa mo man e ba sa ye ntimi mo fo no ye ne e bebre ohu nti ye nyina ye very careful the way you choose words ni ye kan ye sem ni e describe nkrofo na e wo munwuma wonu mu edie no what ma say sa nti ye fa ni sa okay ene odifo woni wo mo nso a e ka say abra Prophet Isaac Owusu Bempa yenim no se wo ye nyame difo ntasem bi obeka bia ye ni nyame aka kire no obeka se wo man ni nim na se ye san ma ye mampeni John Dramani Mahama esan betina konwa no so biemu a enema a besisi no ye enema no ohyepa na Ghana fo kire se wo mo papa yi mampeni san ba ye no wo mo de o mani kankan men kai Ghana fo yaw de but the free August 8th last year or torrential motor man ya aswafo ni emu adwumayfo ba emema nwotwe wo mu nyina akohwere wo mu kwa wo plane crash mu enu achi ye hwe accident a esisi wo man yi mu insuyira eba eja ehhehye bosumi mi ha mani nke eja ehhehye kwa de se bebre accident se car ne bo ho a yanti kura bi adipa mienu miensa na o mawu na anu ada franco barrier ha cars be ye miensa onsensia
any accident at a go. Now no poor just say almost some the incidents necessary as someone would if one be kind. Yamin the dan addiction na sounds one shine young word humanity and the year say yana. Oh, the Benyano. Bible said there be a bonny course room when the doors sing a dano. Okay. It's in a assessment when it be our hard one, a casempa. The probability and other possibilities of bonny see will be asking 100%, very high. And commission we very careful. Ya no casem, ye very careful. Okay. And yeah, papa president Mahama buy and one accident TCC in the people. The papa president ko force of buy and what sido disaster and to see in the padudu and su and no say the big nahi. Okay. Gashi and no so the big nahi. Afibia ni niema isi. Ya wa shebre ne won krabia. Ya wa man bia ne krabia ne shebre. Ene wo ni pa bia ne shebre ne krabia ye kabom. Okay. It gets afeni so a eke difo ni akomshefo ni wona we hunade ye hunhum nyuman. Etimi hwesa afia ye wura mu oman ne shebre ne krabia ne se reti. Okay. Se boni sa wo mu a ni ya ye hu adwuma ni ya ye den. Ni ye afiri ho. Enye we ni edi kan a aban bia ba enipa ewu wo accident anasi disasters ahoro emu. Eyade a afibia no esi. Siese ka ni e ka de akwa kuwura enhihye ya ya hihye no a invisible ye hu no nanso edi dwuma ekwa ya fa so ehihye yen cars even machines a ye su nyina e yobi no invent you ni na no ahohum de akire. Okay. Invention bi e wasase we su bi a ye use bi e woni pa wo ye ne honhum bi na inspire no ene ma ne ye sa ne ma ne nyina ne tomre bi a ya na sacrifices susu e demand wo sa de no eho it is obehwa afi bi do aka bitimi pio mayin e be hwie nipa moja gu sa to a certain level asana etwam mitimi mo cars ni din afi kura cars bi pie wo Ghana ha ren kitinkiti bi musa e hwie gofu bebre moja ide egu afei na astopi tientimi fe nko hye say odifu bi ne car say so president bi bidi akonwa eniema sesesese ne batunti AC ntino boni a odifu ni hu yo kan ye no na ebem de bi me fa konkohye sa obi an so nye ne kra ho adwuma ewiase ne yemienu ne ewum ye wo honhum wiase ene ye wo honam wiase honhum wiase ne nye different from the honam wiase no a ye wo mu no de ede wo ya asase so nyina ede di wo honhum but what you are saying. Okay. It what Danny we are seeing any butua, any hum. So what you are saying, it be beer nam hum council. Ye to Hunamana moy, near to humana monson can ye uni or whom so that Bibi Bessia neb a found Huawacasa bedding. Who be who? Okay, now Betty. Inti Sana at ye me thing, you know, be brave and shit. Say President Mahamana. And I'm the so as I bonny easy. And I'm a friend question saying, come na ye papa no share say, see a 2 abama ye papa na near my sabisi no. And nothing easy, Mr. Debbie. Okay. Sana eti. And did for yenche. I feel being to say. Prophet Isaac Usubempa wo ye sofo wo ye difo wo ye nyame adwuma. Nyame adwuma so de nka ne ya na mo ka kese pa ye odo me no ka say kwa wabo odo so se wo do ni ye ntemo a bibie no ha ye betimi anyini. Entinka wodo amudi ho adanse de nka wodo na wo say dey wo baabia enti se ne oni NPP kra konante ye na say bia kwan bi so no wo matia wona so entika odifo wo ntimi mfa nchema wodo na omobo ho daro no enya adwuma na mate mi wa no sa na ete yawo ne ma onipa ebi na no eka bibi ana se ma onipa efreti bia bi mu koti bia foforo bi ye niema bi a ekire ne de enuhu na eba ebi to Christ o okay e mo kwakwoto no Christ wo odo pa abonefu nyina odo wom pra mo ka se otanfo a men susu gya nwu ne so na se obo asom ni fa dane den benkum ne ma no na wo ye sare na susu gya den jasra magunes egu ne so Yesu koto ekrofo wa sori fi so mu digwa edi ni si okay aba o de wo
Otra ba bro wo ni bufu bro so ma na hwe wo say osusu say keni ko kwan say Nyankopon fie e ba be di dwa ho eso enya botere wo bo mo edu mre bi odidi Peter kam o say enche wiase be yi miama ame ya boma say na Peter say wurade empare o say Satan free me so na so na ka Peter kra ka papa ma na e de wiase ne be to no eno ho asem e na obeka e ne ho niwe na be den obeye yen papa sofo ni susu say waboa wo mo menkofo be tage no say wo yen pipi ni o de na sori aba be to so what you say na de oboa mo ma mo pe no mo saka na mo saka ye no mini hobio ba pe ono na sem a ni narrative a wono de ba abonti na mi gina so maka bi na sese ne wo kan te saso mu sisi no ma eduru ba bi prison asem kora ko ba mo treat ni sa wa ka enya wo ya yes eti de papa ne ye no ka me ni MPP fo kenu kwa se ye to aso ne kontokwa ke kwen bia o be fa so e de na kasa na so nwi be ba because ensem bia obeka bia na benya wait wo party ne so yes so waji di nipa ni mu no okay so what as nipa ni no kasa mo so a nipa fa e de sa mo sa mo na ne be ko a ore de so wo na so de da mu na sem ba ko betimi affect party na me entiti mo atimi ba mti so ababo ntia be pache wa ye nyintum MPP for nyintum no mo ne no enye ba ko hwe se funso ba oni ni pantem no ne pa ne hunu se funso ba ne ntem no ba be pache wa woni ne do no emu ye de nkra chen kan no sa nyemi ya wa meyo matia madam ho so dabi ye fa ne se ukure ne papa da ukure ne okay ya kontokwa makeka ne mpedi achiro so akeka ne opedi achiro ye sovo ye ntem ndokwa ne wiya ya ne di nisi Odifo okay something gasene okay gasene etie ndio omne papa ne nkamo bi omne ne kabomu a odokoro betime se nya wo no be boro dia no odo no eni wo monam 2016 2020 na 2024 no what it is ara etie okay Odifo intene sabe bi so say e wa pa prophet Isaac Owusu Bempah ase wo ka o tre yawdi a owo MPP fo ho ne omode aye no ne ade no edrubi bi ma ono aba abonten be ka say MPP fo empenifo bi a ye former vice president Dr. Muhammad Bawumia ka ho ebo anan ekọ Sofopani Archbishop Duncan Williams fie e ma wo mo frɛ no e ma wo kokọ narrative nsɛm ni nyina de kyerɛ Sofopani no wabra na MPP fo mpenifo no wo ho e ma Sofopani ni kwa tie nsɛm ni wie no sorry o say we dey mo ni odifo enni ni yi bada ho no kyerɛ sɛ ɛkyɛw pakɔ so e ma wo gya bibia ma ne kai nti kampanifo sɛ afie chi ni abofo no nti na nesen kampanifo aba be pa wo kyɛw na wagya bibia ma na ka de afa ye hu ne san ye na papa san aba bonten na ne wo san kan sam to the sense wo be kan mi bi kwa sɛ Christians no e na ye majority of Ghana nti ni kwan sɛ wo so motena se e ma minority fo e decide e de mo na Ghana for sɛ papa ya sɛ wo ya trapo because wo kan sɛ sɛ ye Dr. Muhammad Bawumia wo ye Muslim ono so ne ba be pa kunyo wa MPP dem nti sɛ wo ka sɛ Christians na dɔɔso na ni kwan sɛ minority no e be decide ma majority na dey say in a way no on per se Dr. Muhammad Bawumia any Muslim no e ba be di ade eti na sɛ sa akyɛw pa no be ka so ma pa na kyɛw no wanyam akyɛw pa no sɛ ka fa na mini ho okay ɛna na so ni ho nti yentimi nyina so bebree ɛna mo kɔ pa no kyɛ no kura wie ya ɔmo ba wie ye no ebi mo to aso yi papa na hia na okay so what kyerɛ sɛ atemdidie bi kokɔ so eti akyɛw pa no okura wo ka sɛ ye papa vice president ye Dr. Bawumia wani mpanifo bi mu ebi ana ɔmo kokoro ɔmo amɔ party members no kura so ama ne ti party members no kura so nim sɛ ɔmo akɔpa kyɛw no mo so eyi odifo ye hi ka nsɛm akɛse ni egu no ti wo aka bet na sidi okay so nipa ade ye wa
enye wo de no na se de ye wo be ye wo ya no enye wo kwa so de ba ko yi obi so no obi ya de no wakare ni ya se me ne de ye me a kase na wo so be react ti si adwuma ye mu oboa obi bompa ya mo obi de si onipa ne ye no nipa ne dan na chichire wa ya papa se na chi ne kwa wo da chire wo na se wo kwa o he so nkwa so die mu okay no side udi na mkokora sa akose udi akugu animu ase de wo nye kwa no de koto so waye nti e ba ne sa wa be de be ya wo ya eti so fuju animu ne sa na etie na ya papa no hu edifo kasa duduo na akoma eshi okay edifo no koba ma duduo na akoma eshi nti sa na ono ne de no etie akoyobi anakoma ye hye edifo no makoma ye hye na akoma eye dine ti nyanyema bia no betimi reason so easily sa okay oye D4 ninti because D4 no wo de nkwagira wo techere maso utimi create utimi CSE na say to me say so ahu edo no kwa no watima control ho bi a enko be ye nyema bebre e ma gaba kofa e hawo aba enti sa na etie okay ene yenyina nkomo ya na ye ni hobi na ya na ne papa de babon ten be ka no eno na maga na fo so kanti ya na ga na fo say ne MPP fo no so mba be so a se bibia nkoka papa enye kire de no ya na ejina ensem a ya papa prophet Isaac Usu be mpa babon ten be ka ya no mo hu ne se eye ensem a wo ka e de egu one omo flag bearer ne ho fi afi omo all ka e de egu party ne ho fi na politics so de ebi mo kwa twese eye dirty game insult ni ade nyina wom eti se wo ye difo wo ye sofo wo ye nyame nipa na se wo de wo ho kofore mu na kokka nsem bi a party fo no hu ne se eye nsem a wo ka de gu omo flag bearer ne omo party no ho fidi a ane wo mo so be ba bonti aba besoso eti se nya wo kofa ba de na wala kofa ba twero ho oh Debbie in the first place yeah before no and ya me ye hu no say politics a dirty game okay now say politics a dirty game I don't think they very dirty no ye di be rule your mind ye di be rule nipa they be ntesa ye before no the NTV as the politics aye bia e wo ho na ye fa say ntafo mienu we MPP we ndi say no mienu betima asori akontokwa no maya atanfo there be that so what you say wi ase abrabo ya ye ebule so be kan no wa fi no a wo ho asem be kwa abontin David edi ya papa ne kan ye papa D4 ne kan ye no e na say ye nuanom supporters omo MPP no ma be so a ke be ye hia bobi ate enti si ya papa na ka bibi na trend na be ha party no a na ye party members no so a wo mo so na si no mu si kan no e na ma pi abontin okay so what you say akwa de say yire ni kunu na mo anya ntopa na mo ayo ba say mo nko ntopa no odem mo be kontokwa no abontin na mo kontokwa no abontin no bi twam no otin se ma mo kana oni pa no fa nko enti in this case no me kan se no ade a kire se papa sofo ni di bem na de e koso ni nyina no e ye nuanom supporters no mama we nu nyina MPP fo no o mama ni nyina apa akoba okay se papa ne kan ye no no man soso a papa ne members ye wa soro dem ho no o mo dodo na outwe members ye wo MPP no munana David edi ko kan ka yenda soro dem ho aro aka no edu e ba so musu ba be fa de pie wodi pie de ne dodo no nyina so be de besom ebeti enti blame no o me na me be ma ho so na o hwese na papa no so de hwe kra wa sa wati ma bompa ya ma obi ho atono de we nyame nipa okay na obi a wo hye abrabasi nuru ba bia hunu hwe wasase we so da na politics ya se ma wo kan se papa na kwaka binti oso papa mu di na tem anyhow se nya fe sa na etete Ghana ha sa na etete de e kwaso na nye bone de e bone de enye no enye okay yen kasa nkere ye nuanom MPP fo no empo twa bi mo mo ba bontin di dimpanifo bi o mususu se wo mo ne wo mo eni afa bi no atem didi o de mo o mo nya very careful ne yan tete yensa e ba sa na e kwa ko wura se ne wo ka se politics ye dirty game na chere se dirty game so ampa na de bia so ye dirty no
enti me ni paso me enye ye te se sa na che de ye twa politics mu firi Ghana okay ni na ya so mo ye den enwe ante sa de a eni asumdie fe na asumdie de politics e fa bi magana Odifo ne ma asemi ko trendy ye ko gye nsem kra ye meka ne se echina kwase ni na awotwemienu ana na awotwem na awotwemienu na awotwen nsem a prophet Isaac Owusu Bempah beka ye eho no ene obeka ase 2028 abaye beto no ade e becha me akoto aba na obobo MPP party ni bia na obia obekwa akoto aba e de ama party no ana de kwakoto aba de ama MPP no sa aduabo no mesem no obeye no ebenya ene na people was is it then a party kakra kenti party na di phone party ni zakonfo kura nim enti party ni sunsun sorry phone nim ye enti di fo ba ko pe ase prophet Isaac Owusu Bempah before person church ase wo ya je party no e de aboso dodo wo so ka ase asem bia obeka no ebetimi anya party no okay enti sa bia obeka asa na kwasie de osan beka ase ensem na obeka no eye yaw ene wo de beka asa no bibi say say duabo no wo kan ye no no wakasa yaw no se oye humpo ebetimi anya party na oye hu a medika ka kire se ye hye yenkomodi ase ne se ede bia bone ye koso ode no eso chin eda no kura ankasa edi se asemo kan ye ne se hunhum de akiri se hunhum ni akiri so ma afore no manye de so mo ya in a way na ebetimi affect wo okay na wasa ka se omo se to no ko ano ye odifo wa MPP party no man 2016 2023 2024 are to no mo re no mo crash ni okay so what you say o ma fom no mo patch no mo ni international asumdiem na ye betwe na se 2028 ni duru no mo ntimi ama power se ma polo go so tina so re mo ye na so edi wonu mu ntwa so no mo ya na atwikan se edi bi betoto ho ye betwa bi firi ha edi bi akotare ha ni ama papa na luku baabia mwa ye nyina wo Ghana ha wonu mu ntwa so wa ye bia bom so ma gia to se 2016 oboa wom 2020 oboa wom na 2024 so oboa wom dia edi mu ntwa so na asumdie mra empenifo sa asem ni adanse no e di asem na bi ni e di aya adanse okay enti prophet Isaac Owusu Bempah ba bonten be kire ni nti a okasa asa okay ana wo trese onya intel bia na e trese MPP for akọ Kumase akọ bopo e de afa de ho se ombema enkrofo bi aba no na sorry dem ho aba be ye basabasa in the name of Muslims sen nkofo na ba no ye Muslims for na o ma ba be ye basabasa na sorry dem ho na afi akọ ye se prophet Isaac Owusu Bempah any Muslim for ena enya na wo mo ye saade no e de asei ni din ya wo kire se nya ono kwampo na nya asa intel no wono na sofo nketo de nua ba mpo enya asa information bi obi na fre ni nua ba no e ka kire no eno na nam so ma oba asori dem ho a wono so e be keka nsem a okeka ya na eni so no na Ghana for se prophet Isaac Owusu Bempah wo ye hwa wo kotwe tuo emebi eno nam so ma akopie police station a oni MPP fo ntokwa nyina ne faribai ene ho enti se obi abema wo intel na se eneyi mpodi enka ye NDC abaya wo hye nkomo amabaso yin na wo so anka Ghana fo so oni NDC fo ntem kra eye fine enti de na kesi police station kwan de na kesi IGP nchen kwan se nka obde sa information na wonya no ebe kwa akoma wo mo betima ye hwehwemu na nkofo kom ko boss apo no ya ba ba chiom na emom no ujaye ho to ho na odi ba sorry dem na obekeka nsem a ya se de chen people ni leader ne that say ye tan ya na wo tan party ne kind for na nya nsem bia no wo pa kasa wow yes a netie se wo hono sa boy ba ha na onya no obeka wada na abai obebo na de ana obi si ne kwan ide bia tu ye papa odifo no die ke betimi abora me na si kwan na sa de ne kura embam ene bia oye ni ye fe ko wura MPP party no omo ye meeting no na ye papa difo no ni ho e ba ne se de pa omo ball no party ni meeting wase no ye papa no tumete it was say be ka say problem ni nyina no e party ni mu na ewo okay ese bia me mebrei ene wo ne me yeti he ni ya bopo afa madwuma pani ho wo hei nda baba ko du fe ni wadwuma pani no ate a na so wadwuma pani no ofa yawo
Oro no ayen fom so. Baby. One pa no ko di kwankwan. One ne na no ko di kwankwan san. Oro no ayen fom so. Se what you say. Ni na odo asem ti ntwa so. Okay. Na ye moa. No o man no entimi entumpom. What can you say the next say politics ye dirty game so ampa. Na so ampa so bi ati asore ye na asore. Na mokohia plan say se ne wo kan na meka bi yo. Sa na papa kwa be kan. Ye enko plan say ye mfa nkrofo mu disguise wo ho so mo ye nkramufo. No mo koye basabasa papa na asore dem. Na say the papa kro keka yi sa. Oh sir. Oh yes. Nka enye the best answer to sa intel no nya the police station de be call. Baby, what ka be ya ma abro so saaro. Se wo beti wo le petimi adwene boni sesi ye fa me diwa. Na de wi wa koma kora be si ye hwiri ni di kan no. Se wo ti ase. Enti wo yo di fo. Di wo ye no. Entwa ye di enti do aba bonten aba be pacho. Ba party no wo mo hwe o makwan no mo ne ma bi no mu yi. E da no me kan no fi de si ye papa ba o mi a wo ye mmobo. Ya wo ye mmobo se de wi mo si titi ono ye penida party na no. Edu elections ya hwisika wo no mo sei. Odisika kesi ye ba koshim. Si we wini a enyo no wa aha no. So ti ase enti mesre ye papa no. Ye papa ba o mi ase. Oni party members no enkasa. Asumdie ni din ye brebro ye e mabato. Esa asu dikunim bi ensusu ba o. Eno kora be boa ma ne opponent kura ehunu na kwan ni senya oye ne niama. Efa. Se what you say. Wona obi wo ho. No ne pa ne otanfo. O pe wa se wa o hwehwe wo ho. Ehunu nkrofo e be wa ba bia weak points ye den. Ewo. No de afa ho. Ti wa kasa politics ye dirty game. Other parties so betimi ehunu se ebia ne MPP for ha no mo so wo mo mra ya na so wosinto ye den ewo nti yansi e ko wuram ne ko create bibi sa no mo so nko yan fe nko fire papa prophet ne so no no so fa bonte mra meka na enye he na MPP party ne kwa enya kwa na enye den enija so oti ase ewiase se wuhunu nyansa obetine wiase ahmo asumdue mo na bibia pese wo ye bia obetimi aye betime sere minyan party members Momi ne fa nimdie eni nya ase ne hunumu ntiase ne fa run party no na di onyame aka no ne pa bie no betumi asesa no so onyame aka se yen papa Dr. Bawumia bi wini 2028 abaye president ya oni pa bie no betumi asesa no okay so what you say edi yan fa ne sa na asumdie mra sabre party ne gina yie last week am so bisa me ka se nyina yie yenti ye nyina yie ne se ntokwa na e koso ho no me hu mo confusions wo party ni yes into omuntu hu anamona ententem su ya omunso obono na asumdie emra ensemi bae bia ka se MPP fo nkopaye papa chew ebi se o memo mo nkopaye papa bia chew because ye hwe Ghana abatwo na abatwo no ye 8 years enti party bia ba onya ne 8 years enti sabre ya MPP abetwa 8 ko ama NDC abai se empo ye mampeni current president John Dramani Mahama anko biem na different person be assigned by in the name of NDC that's was saying we need 2028 election na enyanwa because routine na it was 8 years it is a Dr. Muhammad Bawumia and we need 2028 one also enyanwa because enye na nado comprensa ansa na o wini enti no sa a chow panel be say MPP for nkopa Reverend Isaac Uzu Bempa chow no enya ade ehu hia sa wo mu ntwas because abatwa na wone partner eno abe follow omonko pa ne chew so abo mo pe na odo ne ayankofa entemunchi so mo kono nko pa ne chew aboro no so we influence yo sanya de ono so nkrofo edon na anasem e carry weight so ta say wa sele ni hu awie o man no ehunu ti de obeka bia na e impact nto mo nko pa ne chew okay so what you say o mo ko pa ne chew asumdie beba ne watimi waka me fa ha si ha ni nyina efrim na MPP gina ne na so a ebema ndisi fo no ma yo mu niema yie so what you say enti sa na eti odifo yemfa bo ba kunkunu mu manu ye no na yenhwe bibi tew na no so for trouble so abeka ne ho ane enya asem peta obi kimpia ne so
na de ensemu a wabeka de ensemu ani so pa titiru edema Christopher what's heaven ni ho hell ni ho Yesu Christo din na yebo no e scam odi fo je ne se asemu me pasa my papa ni hunu na wote ni padodo e wo ebetie too much ni hunu se heaven e wo ho okay hell so wo ho na se no mo kire no Bible mu ni se ne yekwasore ye difo ni asofo ni kire ene na me nkofo doubting okay heaven and hell are from human race heaven and hell that you will pa mu okay ukwasore na bisa sofo se heaven wa he no pija na ye kire soro se wo kire se ho na heaven wa se hunu se sofo du sep kafra wonim ni ahoye oh sir yes heaven etini pa mu aya adwene a set of conditioner ewo onipa mu ebeduru mle bi bibi betimi ato no wafiri wani gemu wafiri wani onyam na ukọ ya obi a anu odim at that moment no who experience them hell no hell so what you say this all baga na ha konsamam some prisons anasa nyansamam kwa prisons bi e waga na ha enipa ya che omagumu no osusu se de na ato omo omo hell no no mo na yes owo hell adentia ya gine fa ahodi afiri ni nsem enema bia so otimi ye enigene no nya bia so otimi nya no ya gine afiri ni nsem ensawom ene Ghana eye the same thing ensawom ni Ghana awa Ghana but was a condition bi ene ya hihye ni sa no bi akwa piem enti na me say heaven and hell are from human race the young said the whole heaven ye asasi we ene ye nyina ye den ye teso adanti na bi mu ho akire wo man ya kom se gu maki do makwa ba bi a wo mu hu o moyere no wo mu hu o moma wo mu hu o magusua watimi ananti akwa chiria eno wa makra so what you say it at that moment no wo mo held the heaven and hell no ye betimi da compare it is all was as so wo Ghana ha nia ye chodo akwahye ensawam prisons it ye papa so for travel so pese me kire say heaven and hell e wo ho ye nana no nim dada no no ma amtu ni din say heaven and hell ye si iwu a ye kwa samando na samando no a ye kɔ no de wo ye papa no oba hotena enyi nana no samanfo be gye no wanya ba bi papa tena heaven no enye sa na ye ka no na de wa ma brabo papa no so okwa samando a ye nana no emma no ba bi internet be ye samantwentwen no so anante sa wonya baby papa nye den and before say Bible beba ne nananum this concept of heaven and hell no munim dada so what you say na sorry no can in a different way okay so what you say this will be sorry ba be say heaven ni hwa wa yetrofo obi sorry ba be say hell ni hwa wa yetrofo heaven and hell they exist na human race woni yoy ne wadwene usu oban ni nyine kabomu a e de kire so obekọ heaven ana so obekọ hell heaven and hell ni nyine bom ti wunye free honam we ma ba bi a wo kọ no e de se Ghana ha ya pepa except me bank na ha me ti sa pema ya won so ti hebron so ti asi ye bekọ no kura no he se na mimi fi a metimi obi fie ye fefefe nchen me de wo sa pema ha obi de enso nchen me de e wo sa pema ha adeti na say ba ne sa se no ni pa ne value ni sika wanya adwumade wa ye na ni sika wanya ni pempenso odu no e na odi esi so dan okọ heaven ni mu a sa na tie woni ye a wo ye wo kwa wo bei de wo ye nyina heaven ni hell ho adwuma na wo ye o okay ete adwuma wo ye so wa anye ni yi a e create hell wo mu wonya free ha na ko na nanom cha asama do ho no a enwuma bone a wo be ye de ha no so tena bia na baba konya wo ho se wadwuma wuye wo ye no kwampa so na dwene pa good intentions in the tachira e create the heaven within you wonya free ha kwa asama ndo ho no e koma ba bi papa mo aye den akwata onti ye papa software aboso so o kan sa de na opeso o kire se oni pa kura wu a wawu hwi ni ho biem so ni pa wu no wawu na hwi ni ho biem de aka ni ho kwa se emra e kikire yen ana se mra ga de ke so obi aye ni a wo pe isa se wu a wawu enti sa yesre no
the way I was in Casano, a bema bonia possibly bravo, assassin with another year my gun. It heaven and hell they exist. It is an idea. Okay, and see, if was a meeting was see, you say, say so for be it would be sun say heaven when open and if you switch or say heaven was rather as so for me. But so for trouble some the cancer and see me. Video be a shall say a poppy up media and so papa. Archbishop Duncan Williams a video. Yeah, watch say bako heaven. Ukonya 1 hour ne some minutes wo ho. Yeah, wo ko hu diamonds ne ade wo ho. Yeah, wo hu defo be so for penny bia wo nimu no a. Wo hu say wo drive a car. E wo heaven ho na heaven ne real. To say wo can say it exists in human race no. Na wo no so be ma different picture about heaven no. As I know the any kakra. As I catch say heaven and hell never hold by Sanya ye Bible can was sorry demon. And I man for air doubting. And I have papa Archbishop so Mr. Okayano. One castle 2 course Enu or so called heaven. So far him of course so far him a dream. Okay. Sanya what thou was so dying. What done now so die will cry no pew. Oko heaven. Would you appear that so now when you name your papa? Heaven wakron. Bonnie now ya hell now ye day. Okay, no bass as one never be did my also. Bible said, dear or 2 moon or so say they. No, yes, Dear the 2. Okay. Dear 2 money we are see way who a young whom we ask and what's my year can away crano. I don't know Bible can was in you. The assassin way, a way, yes, ye was assassin. The Maya who was assassin way in a natural form and a yen peduia, who put a. And the Maya whom form and a crown one, a moon. Okay. So what I say, it the Bible mukra years to cry the higher life and the bass and a bill nipa, crown a 2 moon. Wait my piano yanicas, you piano yanicas and who what ye. A banner was a town walk and wa braba bonny in a perfect way. Now I created the heaven within you. A do free hanwa. They were creating woman, and I don't come baby. I will go. You better never be the concept of heaven and hell. I don't need bit me nemu and tiasie. It a New York, a suit, a bind, share. Cheap will be showing the power junior women. Oko Revelation of friend the book of life. Adie biara when the power ye was as we to biara. Chip on a record. A son of Brunisha ya or ye box to be a friend black boss a war aeroplane crash ya. O muti minyasa black boss na. A quiet fast aeroplane crash ye. Okay. Almost ye friend. What's if we treat them for the sense we nipa if we yanko chain. Eno bahada di bia Nyankopon wo no oni pa so ye den wo ntinia wo ye wasase so se papa na ye se bone na wo ye udi ka dwene ho wo wadwene mu ansa na wa ye den wa koye ti de bo a wo dwene ho a wo ye no e record wa dwene ni eti afi se papa na wo ye ya wo bi no e be ye papa tu ben se kra na atu mu no se ye heaven and wa create mu no wa ye papa na wo ben wo bia no ni pa na bra boss sa na eboa no no wokọ nanim ti onipa no ha wo hu ne pe gwaneje e de bi ho so wa create hell no through ni nwumam wa dwene nim wa ye bone to sense wo hu na ni nipadua kora no e ma wo ye offense oben wa na wo ne ma esei so what you say we ni encounter obi bia be sei obe make sure say the papa bi e wo hu bia obesei no e basa say ne pa no wo ye hellish word candidate. Okay. The heaven and hell are from human race. And yeah, obi just sabi so for trouble some Ghana please for mom ho nya ha no mo nkwache no fi say wo ba afoforo no wo se wo bebubu abosonsom ye nkwase asem sebe wo sombosum a ye say wo nko heaven ni ade ma wo de Yesu din e na ebubu sa abosom ni nyina na say ene wo be ka say edin na wo gina so e de bubu abosom na wo se wo de nkrofo ne kwa koma Yesu ne ene sa din Yesu no wo say to me be any realize be scamming nkrofo be scamming Ghana for scamming so dey crime ti enche no but me papa no me dwene ma no na katu yaso yes na katu ya eso ya papa no me no ka say de mi hu no me no so fa ne katu ya so no ne so eso no do nti
se betumi na wasofo na mfufu bi omo meno na wono mo no wo empire boom antisa ebedin se watimi din abeda nipa wona se ne wo kana na make you ana se ne wasi aka na kwa na che so din na abeda nipa di nipa begu bia betwa tu di din no abe trade amanipa agi watum na ne osi se din ni hodia wo mo adi se din no ekoka asa kire mo a omo bibi omo lusi na de kwan be de na ekwan be na dom be faso na se gina bia be na dom be gina sisi okay so what ya se nti ye papa ni chew onya abotre na ewiase onipa de obi gu no obi twa oso onipa wonsem so ero be na mbe yeden ibi bu aten si bi bu a obem na si bi bu a fo ni nyina na ye wonsem no se ne ye osika no ne se ne ye oye o hihye me no waka ensem bebre so obi tie me obi tie me wo afidie so a me se ne me ka no me ye papa onipa bi hu me ye bone so onipa bi hu se menya sem a nipa e ka o nipa etia o mbe hu me nya sem so ne nipa so be gi me sem atom a nipa etia o mbe hu ye very careful ye kwa ye be nyina ye wani kase a ye hu a ehwe yi nyina e monitor yin onipa de bi ne kwa obe ya eku waste you chepo na ehye wa dwene mu no e record na oda ho wo bra obi fra asase so ni nyina be play a kire ne ho no be hu no se ayamfum so enti me mani pe nyina hu no se heaven and hell e wo ho wa bo bra ni hia wo free ha wo be ba ko sofa wo ba ni yeso free ha wo ni be ba ko je edisa na eti odifo ye wie kra na ne kra na bi kire se sofo trabosum ase abosum na obubu no no se ne wo ka se ne so no so no ebi so aka se ebi abosum na obubu ye no eno na ahonhom nyina ka bom eno mo comment eh possible etima yesa ebetima yesa ahonhom wahu ya na eni asofo kora ne hie mpa bochen obia o ya asofo ahomaso bi o yeso ya adwene nyina se ya ben sofo bi eni asase so wa ben de nti asofo bi eni ho wa ben ne se eni padodo e ba wonchen e de bia o deliver wo mo no sa ahohom na o deliver wo from o deliver o le pa no ji ahohom ni fere sa ahohom ni ne ko boa no no ma ko twen omo nyina betimi akabo yan fa se bia we entire life abe years of djuma no we years of djuma ni 30 years and I deliver ni pa be 1 million obi a fi yan fa se bia honhom mienu mechi e did this honhom mienu times 1 million no wonu mo nyina akwa gada ehwe kwa yo mbe fa so no baba be torment o ti nyame anye wadom ndo so munya kwa penetrate no mu wura wu no mba edi ni bisi ama wiwi okra enti na eni ho kwa sosofo bia ye ne ho se wa ben ya domara kwa tini ye wo ka no ebetima ye possible sa ahohom na otutu wo mo no e no mo aka bom e no peso mu gune ni ase no mo no de fa sa kwa ne e no mo ye sa hohom ye energy of science my free energy conservation and as the energy law you see energy can never be created nor destroyed but they can be moved from one place to another. Okay. Energy in kumuni eka energy ya honhom. Obi en ho beti mekum honhom. Obi en ho beti ma hye honhom ase. Obronsa ma ye kan ye ka obi en ho beti mesisi bonsa, obi en ho beti ma se bonsa. It will apply energy law no a se another yan fa se car ya isi ho yi. Sisi isi ho no. Isi ho flat. Until some force be free baby, I be hit na car be moving 100 years and a million years over na car go so. Sa na honhom tie. Se wo ho dia betimi ne honhom abatra na chese baby a se honhom na te ha. Wo betimi move na me free ha. Am na betena ha. Ero ne ye papa ne ye he no. Ntenye se o sei wo mu. Wo be da timi ase honhom. Okay, ti o yo mu free ho ko. O yo mu free baby o mo ti ba e bia no wa nya baby afa moma ankotena. Okay. O pam honhom e ma ne baby tena ho. Eno ne ma sofu djuma ne di fudjuma akwankyere be ma nkofo bibire enti ase.
O pam honhom a baabi a ɔte no wo watu no etima ne baabi ntran Jesus tutu honhom fi no ɔmo baabi tran wɔdɔ mo hyɛdie mu wɔdɔ mo hyɛdie mu ɛna ɔsan direct wɔm ɛdɔm kɔ ponum ye be hyɛda betichi si befa ɛpo ho ade ɛpo no wɔ so many layers ɛnya po ni nyinaa no na honhom ne Christ pastor honhom mu kogu ye wɔ layer na sɛ part wɔ ɛpo no baabi a ɛhɔ ye tisi prison yard tisenka ye wɔ ha ni ayi nsamomasi hɔ de ye prison kɛse ye di wɔ mkogu hɔ no ye wɔ po ne part a ɛhɔ ne kase honhom mane no a ye du mkogu no mkɔtena ɛni kwante ne metimi ya kwankyerɛ ye ko nsuom koya kwankyerɛ ko bompa etimi ko bompa koya kwankyerɛ dodo na entiase o maka nsɛm mane bibre na ɛfa ho na so unim nya wo ye nti unni obi achi edi wasu otutu ahonhom no otutu ne kwa no wa mo anya baabi papa bi ankwa ankotena anaso wan ka cho wo mangu baabi a mo anya baabi papa ntena no mu nyina epie ne de ene so ano mbeba ti saa na tie dia se ti saa se ne wo kan dia ene ye papa no afi kwa no obekeka nsɛm a chensa saa yes ne ati sa afi kwa no obekeka nsɛm a kese saa ahonhom ɛho ahometi honhom ho ya ahometi papa nti fi ahonhom eni saa abosom ne saa ne mane me kasiti om ne nyai okay me tu asofo nyina afo eja asofo bia ne bo honhom asofo nyem na abo honhom ahonhom ne bi ye beto wo ma asase we so oba ade enko e na abode enso nko okay onyame oba asase we ye nimu no ono kora woni ha ahonhom bi ne ya beto wo ma ha wo no ma capture asase wo mo wo so ebi ni hu wo ma sa abosom ne ada nyame a yeju onu mudi no omo de mra ni ahyede bibiri na ye adwuma violate omo mra they would deal with you okay je no kwa sa wo yesofo na wutwa honhom mpoa so what you be so no ha no a wo ye nyame ba wo ho kwan se wo cast no efiri oni pa ne so na ba wie na atem didie na wo ensambas ene omo nyina be ba ko gada na woni pa so wo ko wo ba no enfom so wo ho ya sofo ne nyame anyi wadom wa kofum wo baabi obe se sa honhom ne nyina na o manya kwan aba so sa na semetie no mba de you be si atorment wo no o metu ma se wo ma o metu ma se wa ware o ye nyame dwuma na de papa wo nyi no metu ma se ne nyina na fi wa bara baba ye basa ne krofo didi watem krofo keka ensem anyhow de go so etimi ma dwuma mi yi be very careful me dim lem me ha obia me hamu obia ye de obi brem na honhom ne di onipa no ati a me hwe hu no kwan a me de honhom ne be fa so no ma pam no ma ne kɔ ye pam no so ye ma ne baabi ma ne kɔ tena ne ye de nshato no so ni hu kwan sa wasan ba ha be ha onipa otisa so wa anye ne sa na cast wo mo keke susu se wo tumi a o mo so be kɔ o ba kɔ bo mo ho an mo tetew enfom so kakra bi ba wo ho ekwan nya kwan wura wo mu no a straight forward no no maba omo bomb be say wo life basa nti ye nyina asem kafra ye mfa nimdiye ye mfa nyansa ye mfa hunumontene wiase ye nti wiase ase principles bebre wa e govern ya asase we so we hunu sa principles na so be bo abrabo ni how they are telling you will suffer. Okay, Odifo, na dey say e be gina you will suffer ne so. Na dey enkomo twetwe ni nyina esinti we no final words how dey to dwama ye na fe wa kire tiefo nso we kira kwan. Yo, me final words am dey to dwama nyina ne say oni pa no matter what be fra sa so akoya ya hoho ne amanfrafo ye ba ha si bisua de idade bi aye bi ye fa nim di ni nyansa nye na di ye begu no ye denye hunsunsanso e beba mi etwa nyame onhira too much GH. Amen. Amen. Onyankopon oma obintoka nchewe nimu ya. Amen. Let me fire adwumen. Amen. Me won kran ha sape man ha. Behind China mo. Okay. Me ye adwuma wa ha. Yesa yare ye hyenko bibie no ha yintumi nye. Nyankopon wa ma nimdie ni nyanse ne honomu ne ntiase ni tumi a yitumi ye bibia. Ena kofori dua so Sunday so me ye adwuma wo ho. Me ye adwuma wo ho wi a Monday and Tuesday, me ye juma wo na Kumase. So Friday, me ya so no Santasi nyinem. To mo Kumase nyina no betimi aba. Na Onyankopon amaye nimde ni nyansa afibia no 29 September bi program kase pa ye.
last year deɛ no ɛno na yɛyɛ Nyankopɔn adom sa ne me so command mo sra mo pie wi videos nyinaa wo ho nyame adom a this year no ɛsan ba so ɛno du so ansenkyerɛne anwade etumidie ayaresa ne nyinaa ɛkɔ so ɛno kwa deɛ wɔ some of nyame abɔfo ne bi o musane ba o ma akotukosua keke o pawo a no mashira so ma akonu odi ya na wanyisi a yewu ni padodo no a o manyisi a afi program baba bedi adanse ti bi awo ho nsɛm ni nyina de ba yebe ni nyina yetumi ye bibia Nyankopɔn di mu nti okay it is ana etie odi for date ni bi 29th September okay yeah okay enya sam keto akora okay e wo bia e na wo ye no afa na medi bia na meye no ne ba beto ye nyame yadom na se yesen hie bi mu a okay na ma finalize ya me de baba abeto ja okay de sana etie odi for ye da se pa me da wase abusu also be da se wonya brani adaje na wo de hwe adwumadie no ema me ne Prophet Gabriel na edi enkomo no the humble prophet Adam de aba no if we open wasem wada boko kama na the numbers na so go screen ase betimi afa na wa frɛ no enkomo bi apobia betimi ne wodifo edi all the social media handles no too much GH o subscribe like ya share na hofo so eni bia remember refi so be dia comment no e wo comment section e be di break next ni na makra